Был тарих Хоҙайҙың һүҙен тыңламаған, ә шайтандың ҡотҡоһона бирелгән атабыҙ Әҙәм менән әсәбеҙ Һауанан башлана. Улар ҡушылғанды үтәмәй, шул арҡала Алла менән кешеләр араһындағы яҡшы мөнәсәбәт боҙола. Әҙәм менән Һауа беренселәрҙән булып гонаһ ҡыла һәм гонаһтың үлем эҙемтәһен аңлайҙар. Улар ағас япраҡтары менән ояттарын ҡапларға тырыша, әммә был ҡаплауыс Хоҙайҙың күңеленә ятмай. Шуға ла тәндәрен һарыҡ тиреһенән эшләгән кейем менән яба. Был икәүҙең оятын ҡаплар өсөн Хоҙай беренсе ҡорбанды үҙе сала. Әҙәм менән Һауаның Ҡабил һәм Хабил исемле ике улы була. Ҡабил Хоҙайға үҙе үҫтергән емеш уңыштарын килтерә, Хабил ҡорбанға мал салып, уның ҡанын алып килә. Хабилдың быға йәне көйә. Ни өсөн асыуланаһың, ти уға Хоҙай? Әгәр ҙә дөрөҫ эш итмәйһең икән, гонаһ һине яулап алыр өсөн ишек төбөндә һағалап ята. Ҡабил көнләшеп Хабилды үлтерә һәм кешелектең күпселек өлөшөн ҡараңғылыҡ юлына алып китә. Гонаһ үлемгә килтерә һәм беҙҙе Хоҙайҙан айыра. Гонаһ өсөн тере йәндең ҡаны менән түләү тейеш. Йөҙләгән йылдан һуң ер йөҙөн боҙоҡлоҡ баҫа. Хоҙай Нух пәйғәмбәргә ҙур көплө кәмә яһарға ҡуша. Ер йөҙөндәге бары кешелек оҙаҡламай үҙ гонаһтары өсөн язаға тартыласаҡ, Хоҙайҙың рәхмәте менән бары тик көплө кәмә эсендә генә ҡотолоп буласаҡ, тигән хәбәрҙе таратырға саҡыра. Халыҡ Нухтың вәғәзенән көлә генә. Әммә көндәрҙән бер көндө көслө ямғыр яуа башлай. Тиҙҙән ер йөҙө һыу аҫтында ҡала. Был хәлгә бер кем дә әҙер булмай. Туфан ташҡыны бар кешелекте һәм тереклекте юҡҡа сығара. Шулай итеп, бөтә донъя үҙенең гонаһтары өсөн һәләк була. Нух, уның ғаиләһе һәм Хоҙай көплө кәмәгә ултыртҡан хайуандар ғына ҡотолоп ҡала. Ибраһим пәйғәмбәргә килгәс, Хоҙай уға улын ҡорбанға килтерергә ҡуша. Байға төшкән Ибраһим Алланың һүҙенә буйһона. Улын тауға алып менеп, Хоҙайға тоғро икәнен ғәмәлдә күрһәтмәксе була. Ата кеше үҙенең улын салдым тигәндә генә, Хоҙай уны туҡтата һәм бала урынына һарыҡ тәкәһе бирә. Ибраһимдың улын ошо һарыҡ йолоп алып ҡала, сөнки ҡан өсөн ҡан, йән өсөн йән түләү тейешле. 400 йыл ваҡыт үтә. Израиль халҡын Мысырҙан ҡотҡарырға Хоҙай Муса пәйғәмбәрҙе ебәрә. Фирғауын батша быға ҡаршы төшә. Шуның өсөн Алла уны бер-бер артлы 10 язаға тарттыра. Һуңғы яза итеп, һәр ғаиләгә баш ир баланы үлтерер өсөн Алла үлем фәрештәһен ебәрә. Израиль халҡына иһә ҡорбанға бәрән салырға һәм уның ҡанын ишек яңаҡтарына һылап ҡуйырға бойора. Үлем фәрештәһе шул ҡанды күреп, йорттағы бәрәсе, тыуған ир баланың ҡорбан аша ҡотолоуын белгән. Яһуд я Мысыр кешеһенә, ҡол я ирекле булыуына ҡарамаҫтан, әгәр Алланың һүҙен тотһалар, балалары ҡотолоп ҡалыр ине. Ул төндә Муса алдан әйткән була. Ҡорбан аша Хоҙайҙың мәрхәмәтен ҡабул итмәгән ғаиләләргә әсе хәсрәт килә. Һуңғараҡ Муса халыҡҡа Хоҙайҙың гонаһтарҙы кисереү йолаһы күрһәтелгән Тәүратты бүләк итә. Гонаһы булған кеше ҡаһинға ҡорбанлыҡ малын алып килгән. Гонаһы шул малға күсһен өсөн ҡулдарын уның башына ҡуйған. Шунан инде был малды ҡорбанға килтергән. Шулай итеп, салынған малдың ҡаны аша кешенең гонаһы йыуылған. Дауд патша һәм пәйғәмбәрҙәр Муса ҡануны буйынса йәшәй. Малдың ҡаны кешенең гонаһын йыуа аламы икән? Бәлки, был киләсәккә ҡағылышлы бер билдә генәлер, тип фаразлайҙар. Ғайса Дауд нәҫеленән сығыр, батшалыҡ итер. Шул уҡ ваҡытта Мәсих инсафлы, мәрхәмәтле, гонаһһыҙ, камил, саф күңелле кеше булыр. Ул ғазаптар кисерер. Унан һуң үлемгә дусар ителер. Ул иң камил, иң бөйөк ҡорбан һаналыр. Ғайса Мәсих мал аҙбарында донъяға килә, сөнки ата-әсәһенә туҡталырға башҡа урын табылмай. Ғайса Дауд батша тоҡомонан, әммә ярлы булып саф ҡыҙҙан тыуа. Балаға хөрмәт күрһәтеп, уның изге яҙмалы вәғәҙә ителгән Мәсих булыуына шаһитлыҡ ҡылыр өсөн ауыл көтөүселәре һәм көнсығыш аҡыл эйәләре килә.
Гайса мөхәббәт, хакыйкать, именлек һәм күндәмлек хакында вәгазьләй. Ул ябай балта остаһы, әмма шул ук вакытта бик шәп остаз була. Худайды яратыр урынга гореф-гадәттәрне үтәү менән мавыккан ике йөҙлө дин әһелдәрен Гайса фаш итә, әмма ябай, тыйнак, тәүбәгә килгән гөнаһлылар ярата. Ул һаңгырауҙарҙы, һуҡырҙарҙы, ғәриптәрҙе һәм йән эйәләшкән кешеләрҙе һауыҡтыра. Шулай уҡ үлеләрҙе теретә. Үҙенең йорто булмаған ил гиҙеүсе остаз. Ул Худайды яратҡан кешеләргә тулы тормош бүләк итә. Гайса Алланы хатта атам тип атай һәм атабыҙ беҙҙе ярата тип әйтә. Ходай барыһына ла үҙ балаһына ҡараған кеүек бағырға теләй, әммә кешелек изге Худайҙан айырмалы рәүештә һаман гонаһлы булып ҡала бирә. Әҙәм ҡылған гонаһ кешене Худайҙан айыра. Гайса Мәсих кешеләрҙе Алла менән яңынан татыулаштыра. Яхия пәйғәмбәр Мәсих тураһында: «Бына ул донъяның гонаһы үҙ өҫтөнә алыусы Худайҙың бәрәсе», ти. Гайса бөйөк ҡорбан булыр өсөн һайлап алынған Мәсих. Үтә саф, изге, камил һәм гонаһһыҙ булараҡ. Ул кешелектең гонаһлы тәбиғәте өсөн юлын түләүҙә берҙән-бер лайыҡ зат тип табыла. Гонаһлылар урынына гонаһһыҙ изге зат ҡорбан ителә. Гайса быны кешеләрҙең гонаһтарын йолоу, уларҙы гонаһ ҡоллоғонан ҡотҡарыу, атабыҙ әҙәм юғалтҡан камил мөнәсәбәтте кире ҡайтарыу өсөн эшләй. Арҡасаҡҡа ҡаҙаҡланған Гайса йән бирә. Алла Гайсаны пәйғәмбәрҙәрҙең яҙғандары тормошҡа ашһын өсөн донъяға ебәрә. Гайса донъя гонаһын, һинең һәм минең гонаһтарыбыҙҙы үҙ өҫтөнә алған Хоҙайҙың ҡорбан бәрәсе. Хоҙай бының менән туҡтап ҡалмай. 3-нче көндө ул Гайсаны үленән терелтә. Гайсаға инаныусылар өсөн был ышаныслы мөғжизә була. Улар үлһәләр ҙә мәңгелек тормош өсөн яңынан тереләсәк. Ошонан һуң Гайса үҙенең шәкерттәренә яңынан килергә вәғәҙә бирә, әммә инде батша һәм хөкөмдар булып. Әҙәм балаһы гонаһлы килеш үлмәһен һәм Хоҙайҙан мәңге айырылмаһын өсөн кешелеккә Алла тарафынан бирелгән бүләк ул Гайса. Әҙәм балаһы Гайсаға ышанып, Алла менән мөнәсәбәтен яңырта. Бүләкте ҡабул итһәң генә, ул тулыһынса һинеке була.